dengan mie bulat-bulat nyoy, bumbu rame rempah, dan sambal pedas nendang. Indomie goreng rasa ayam pop, rempah pedasnya Pop Marco Pop. Hah? Apa? Ayam pop? Yang ayamnya gurih. Sambalnya nagih. Yes, baru Indomie goreng rasa ayam pop, Marco Pop, dengan bumbu rame rempah. Marco Pop, Marco Pop. Mie bulat-bulat nyoy, Indomie. Khas Sumatera Barat, Indomie. Dengan sambal, pedas nendang. Rempah pedasnya bikin pengen nambah. Indomie goreng rasa ayam pop, rempah pedasnya Pop Marco Pop.